6 alwapachatxa, 19 k'atanakaw saraqaraki, 6 de la mañana con 19 minutos. Juk'ampi yatiyäwinakaxa utjakipuniw aksa tuqitxa. Gobernador aka La Paz markana irptiri Félix Patzi jilatatakixa, janikiwa voluntad ukaxa utjkarakiti gobierno taypitxa, pacto fiscal tuqita aruskipañataki. Ukampirus jupax sawayarakiwa. Janjakipuniwa markanakaruxa obranakax purt'ayatäkaniti. Qullqixaya jan utjkchitixa, sasaw akhamata qhanañcht'aniwayaraki. Nayasistwa, janjakiw parlatäkaniti aka pacto fiscal, aka Evo Morales, kunasti apnaqawakin aka marka Bolivia. Gobernador Félix Patzi La Paz departamento irpirin amuyupanxa, gobierno qhiparayañwa muni pacto fiscal tuqita parlaña. Kunatix Ministerio de Autonomías mayt'awayiwa nayraqata lurt'atäxañapa estatutos autonómicos departamentales. Jupanakaxa convocapxaniwa solamente aprobañataki mä reglamento, pero uka reglamentonxa mä punto utji siwa, pacto fiscal kunti qullqixa mä distribuit'añaki, mä kunati qullqixa jikt'ayañaki gobernacionakaru, alcaldenakaru, universidadnakaru, ukax janiw parlakipatañakiti, janiw parlakipatäkaniti sipxiwa, sino jupanakaxa mayipxiwa, nayraqatxa aprobasphan estatutos autonómicos. La Paz departamento qhipt'atakipiniw jikxatasini sasaw arxatt'awayi gobernador Félix Patzi. Mantawayki 12 urunaka manq'a mutuñaru, mayt'asa jank'aki parlasiñapa pacto fiscal tuqita. Ukhamata juk'ampi qullqi utjañapataki La Paz markataki. Janikjamakiw natakixa tratasirjamakiti aka pacto fiscal. Ukatxa, siti ukhamanixa aka departamento de La Paz, ukax qhipt'atakipinini, janixay qullqinikchitix, uka qullqikxay katuqchix.